Dai ni nam kamsham hkaja ga ngu ai lamang hta, West Ravine DU 14 a kasa shadum jahprang laika rai nga ai, Dilek Site ngu ai laika buk hta na, laika masat 18 kaw na 21 du hkra hpe karan kachyan mat wa na nngai. Yesu Hkristu matsan mayan re ai Meshiya. Ga shaka dingsa hta Karai Kasang gaw matsan mayan ni hpe grau kaba ai tsawra myit hte, shanhte a hkrap ngu hkrap ngoi ai madai nsen hpe madat na matu jin jin rai nga ai. Dai hpe ngai kadun dawk tsun lai wa sai gaw, Nazaret mare na Yesu hta hpring tsup wa sai rai nga ai. Shi a shinggyim hkumhkrang hpe hkam la ai hku nna, shi hkum shi nyet kau ai mayam langai zawn dagraw la nna, shinggyim masha a hkrang bung sumla hte shangai wa ai. Dai hkrang bung sumla hta anhte hpe hkye hkrang la ai lam jaw ya sai. Shi gaw Karai Kasang a tsawra myit hpe anhte hpe hkum tsup hkra hpaw shadan dan na matu, shi a sasana magam hta madung tawn ai, matsan mayan re ai lam hpe hkam la ai. San Pawlu tsun ai hte maren, anhte a Madu Yesu Hkristu gaw sut su nga timung, nanhte a matu mara matsan mayan hkrum nna, nanhte sut su wa myit ga, shi a chyeju hpe nanhte atsawm sha chye nga myit dai, nga nna Korintu ni hpang de shagun dat ai laika 2 daw kaba 8 hta tsun da nga ai. Kabu gara shiga gaw Yesu a prat hta lam shagu hta matsan mayan hkrum nga ai hpe madun dan nga ai. Mungkan ga de shang wa ai aten kaw nna, Yesu gaw ningdang hkrum ai lam ni a n hkru n kaja ai mahkrum madup hpe chye na nga ai. Kabu gara shiga hkaw tsun ai wa Luka gaw, ma shangai na aten du wa sai Yawsep hte Maria yan Betlehem mare de du sa wa ai lam hpe myit n pyaw hpa tsun da nga ai. Shan a matu manam shara n nga ai, ngu nna tsun da nga ai. Yesu gaw shagrit shanem ai makau grup yin hta shangai wa nna, dumsu wakang hta tawn da ai. Dai hpang shi hpe sat kau na kaw na hkye la na matu, Egutu mung de hprawng mat wa ma ai. Shi a sasana magam bungli galaw hpang wa ai aten hta, matsan mayan ni hpe kabu gara shangun na chyeju shi hta e hpring tsup sai lam, Nazaret mare na tara jawng hta ndau shabra ngut ai hpang, mare kaw na shapraw kau hkrum ai. Shi gaw lagut damya zawn si hkam ai Yerusalem mare kaw nna, wudang hta jen da hkrum na matu woi pru wa ai. Kaja wa nga yang, Yesu a matsan mayan lam hpe kaja dik htum tsun dan lu ai matsan mayan ni, shinggyim uhpung kaw na shapraw kau hkrum ai ni a shinggyim nga pra masa zawn re ai hpe shi mung hkam sha lai wa sai rai nga ai. Shi gaw matsan mayan hkrum ai Meshiya langai hku nna sha n-ga, matsan mayan ni a matu Meshiya langai hku nna mungkan masha ni hpe madun dan lai wa sai. Yesu a shinggyim nga pra masa hte seng nna, shawng nnan shi gaw lata hpaji hte laksama bungli galaw lai wa sai rai nga ai. Shanhte gaw lata bungli hte lusha tam sha ai masha ni rai nga ma ai. Lamu ga n lu ai majaw, hkai sha ai ni hta grit nem ai ngu sawn la hkrum nga ma ai. Mahkum Yesu hpe Yesu hte Maria yan nawku Htingnu hte ap ya ai shaloi, shi a kanu kawa ni gaw hkrudu lahkawng hpe nawng ya ma ai. Dai gaw jaw jau laika hta tsun da ai hte maren, matsan mayan ni a hkungga rai nga ai. Kabu gara shiga hta grai ahkyak ai mabyin langai mi hta Yesu gaw shi a sape ni hte rau yi hkauna hku lai wa ai shaloi, mambaw ni hpe sha na matu shinggyim la ai lam hpe tsun da ai hpe mu lu nga ai. Matsan mayan ni chyu sha ndai hkauna pa hta nlim gut la na ahkang lu ma ai. Dai hta sha n-ga, Yesu shi hkum shi tsun ai gaw, jahkyawn ni n hkun lu ma ai, ntsa paleng pyen ai u ni mung tsip lu ma ai, Masha Kasha chyawm gaw baw tawn na shara n lu ai, nga nna tsun da nga ai. Shi gaw teng sha nga yang, hkawm sa hkawm wa ai sara langai mi rai nna, shi a matsan mayan hte arawng sadang n nga ai lam ni gaw, kawa hte shi a matut mahkai ai lam a kumla ni rai nga ai. Shi hpang hkan mayu ai sape ni a matu mung kasi rai nga ai. Ndai hku nna, sutgan hte mungkan a shim lum lam ni hpe kau da ai gaw, Karai Kasang hte shi a lajang ya ai lam hpe kamhpa ai lam a dandawng ai kumla ni rai nga ai.